Иарбанызаалак аҳәынҭқарра ашәарҭадара ахьчараҿы иӡбатәу зҵаара хадоуп арбџьармчқәа рымаҵ зуа аруаа рыла реибыҭара. Убри азоуп шықәсык ахь ҩынтә зықәра аҵанакуа аҿар арра маҵзура ашҟа издәықәырҵо. Ус иҟоуп Аԥсынгьы. Традициала ишаԥу еиԥш, ааԥын арра маҵзурахь идәықәырҵо актәи амш азы ашәҭқәа шьҭарҵоит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Арҭ арԥарцәа рабдуцәеи рҭынхацәеи роуп Аԥсны ахақәиҭра аиура алзыршаз. Уажәы аԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа анагӡаразы амҩа иқәлоу, уаанӡа арратә комиссариатқәа рҟны ашәҟәы иҭаргалахьан. Уаҟа иадырбон иахьынхо аҭыԥ, аҵара ахьырҵо, мамзаргьы аус ахьыруа заҟа шықәса рхыҵуа. Убри ашьҭахьоуп арра маҵзура ашҟа ааԥхьара анроуа. Арра аҷкәынцәа иаҳшьҭоу ԥшӡала руалԥшьа нагӡаны, аҩныҟа ԥшӡала игьежьыртәы, ранацәа, рабацәа рышҟа, рааԥсара, ҳашьцәа, абра иахьа абаҟаҿы ҳахьгылоу, рааԥсара кырмыжьыртәы, рус инарыгӡароуп. Иахьа аибашьра ҳҭагылаӡам, аха иара уас акәзаргьы, аибашьра аӡәгьы иҭахӡам. Аҷкәын иаамҭа ана арра дымцар, аԥсыхәа амаӡам. Иуалԥшьа инагӡароуп. Ҳабацәа иҟарҵоз, ҳабдуцәа, ҳара ҳазырхагылаӡом. Аԥхьа иаҳгаратәа Анцәа ираҭәеишьааит, иргаратәа. Агәабзиара аҵзаат, агәамч аҵзаат, ҽаанбзиала инеиаат, иныҳәазаат, аҳцәеи дареи еиԥхамзаат, еигымзаат. Иааидкыланы аҿар арра маҵзура ашҟа рдәықәҵара азеиԥш хылаԥшра азнауеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Ааԥын излагаз ари аус хыркәшахоит рашәарамзазы, анаҩстәи иалагоит ҭагалан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.